Co-operative bank ni exam run ni bagai thangai tongmani zorao kirima sinsa ke lahar patimwng kwlaikha tripura ni kwbangma student rok dima hasao khungsa bas malkhung lahar patimwng kwlaimani o khorok ni langma ari khate kwbangma lukurong sago dukhu mankha patimwng saimanka tripura ni simi thangai tongmani khungsa bas malkhung highway o lahar patimwng kwlaikha thwi thangnai student ni mwng angka Debraj debbarma lahar patimwng khorok thamchi sago dukhu mankha aborokni bisingo khorok dogni sak belai no deramungo kalaijak khani saimanka sago dukhu manai rokno datike sak naikolmung rani bagai silchar medical college sakam nogo tlangai thangka patimwng ni kok mamani no social media bo kha khamlemung yafarka tripura ni mantri okra dr manik shate kacha mantri okra biplop kumar deb social media ti post khlai mantri okra shika asamni dima hasao hangkorni kaisa thayo hasteni khoroksa student thikate sago dukhu mankha kwbangma lukurok abo hai patimwng khnawi ang belai kheno kha khamjaka ang thwi thangnai nukhungni borok ani khabai khlai kha khamung yafarote sago dukhu manai rok datike sakrok hamthun hone sorimung khlaio abon logi kacha mantri okra biplop kumar deb bo social media post khlai shika abo hai patimwng ang belai kheno kha khamjaka angma tripura ni thani bo sorimung khlaio sago dukhu manai rokno datike hamai rithun hane sate khlaio tripura state cooperative bank ni exam rani bagai as 01 mc 0243 number ni bus malkhung tripura ni simi guwahati ni phasingo thangai tongmani srangsalni horni damchi neyo dima hasao hangkorni harenganj ditoksora amchayo bus malkhung lahar patimwng kwlaikha saimanka belaike watei phaimani bagai bus malkhung lahar patimwng kwlaikha hanai lahar patimwng khoroksa thwika tei kwbangma lukurokno sago dukhu mankha thwi thangnai student ni mwng angkha Debraj debbarma bo komolpurni tongnai bo talni sikangno kaijakmani tei sago dukhu mannai rok bo belaikheno sak derajakhani saimanka শুনেছি অত্যন্ত দুঃখজনক বিষয় তো শুনে জাস্ট আমি গাড়িতে আসছিলাম তখনই খবরটা পেলাম মানে আমি কি বলবো এটা তো অ্যাক্সিডেন্ট তো যাই হোক আমি দেখছি আরও কী কী খবর কোথাকার এবং তাকে কিভাবে হেল্প করা যায় ফ্যামিলিকে সেটা একদম স্যার এখানে একটা বয়স্ক পেশেন্টের জন্য একটা ব্যুরো রিপোর্ট কক্ষরাং।